Fyrstu ferð, tá ið hann Ja. Hann vann, so nú hann vann, og so síggja vit um at tað verður eisini ein fyrimunur. Altso, tað er Sigurd Bjørn Mørkøre úr Sunda Judofelag, sum er í bláum, ímóti Gunnar Magnussen úr Havnar Judofelag í hvítum. Og her er eisini stórur aldursmunur á. Gunnar, eg veit ikki um hann er, altso, kanska hann er fylt 19, hann er ikki meir tað, og hini so 27. Sigurd Bjørn er 28. 28, ja. Og so er tað Gunnar hevur bara oransj belti, meðan Sigurd Bjørn hevur svart belti, so. Her er stórur munur á, á. Her er nokk stórur munur á, ja, so her má absolutt siga at Sigurd Bjørn er favorittur í styttum her, men nú prøvaði hin so at kasta hann, men hann kom niður á búkin, so tað telur ikki. Hann fær ikki nakað stig fyri hatta her, men tað var gott trekk, var tað. So sjálvt um hin, hann fekk allíkavæl, hann fekk eitt yuko fyri hatta her. Men ok, ja. Tað vil siga at tað er tann, man kann siga, tann undirtippaði, sum er oman á í løtuni. Ja. Hatta er annars so kast sum viðhvørt gevur og viðhvørt ikki gevur, ja. Men tað kom nokk so nógv niður á búkin, men tað er so vurderað, kom nakað niður á síðuna eisini, so tað. Men tað er akkurát tað sum er, altso, sjálvt um ein er favorittur, so er ikki vist at man vinnur dystin. Men 3 minuttir eru eftir enn, og teir kunnu blíva nokk so langir. Ja, ja. Tja, til lættara mann. Tað liggur alt í Sigurd, tað ger tað, hóast alt, men hann hevur ein kjans, og tað hevur hann so víst at hann Ja, tað er altso hesin her í hvítum, sum hevur ein lítlan fyrimun í løtuni. Ja, hann Gunnar Magnussen. Kom við einum mótáloppi her, og tað vil væl við, so kann tað eisini avgera tað, so tað. Ja, nú hoyra vit nógv um Sunda Judofelag og Havnar Judofelag, men tað er eisini eitt, sum eitur Skálafjarðar Judofelag, og so er við at koma lív aftur í Klaksvíkar Judofelag og Vága Judofelag, skilji eg. Ja, í Klaksvík er tað so smátt byrjað at venja. Tað er ikki lýst við tað sum so enn, men tað er altso vant síðan í januar mánað, og tað sær bara gott út hjá teimum. Eg haldi, her legst fólk til, men teir hava roynt at begynt varliga, so at teir ikki fáa for nógv, meira enn teir klára, so. Teir hava verið, teir vóru jú, Á, ja, teir vóru frammarlaga, tann tíð tað var. Ja, heilt sikkurt, ja, teir hava havt nógvar føroyameistarar gjøgnum tíðina, men nú er tað ein 12, 14 ár síðan tað felagið var niðurlagt, tí teir sum vóru venjarar, teir fluttu niður til Danmarkar. So tað er nýtt fólk komið til? Ja, partvíst nýtt fólk, men partvíst onkur av teimum, sum vóru tá eisini, sum eru byrjaði aftur. Og í Vágum, her er, her er Vágum, bíða teir til at fáa hølir, so, men her er eisini fólk, sum hevur trenað fyrr her í Havn, sum kemur at taka sær av tí. Teir stríðast dúgliga, men ja, ja, her koma ikki nógv stig burtur úr løtuni. Nei, ja, tað er, nei, nei. Skal stigið, skal tað helst vera standandi og kasta niður, ella viss tú ert í gólvkampi, so skalt tú fáa hin á ryggin og halda honum í 20 sekund. Á klokkuni er hálvur annar minuttur eftir av tíðini hjá teimum. Ja. Men tað er altso framvegis hesin her lættari maðurin, ja, sum er oman á, Gunnar Magnussen úr Havnar Judofelag í hvítum, og ímóti altso Sigurd Bjørn Mørkøre úr Sunda Judofelag í bláum. Gunnar hevur akkurát verið til eina kapping niðri í København eisini, og tað var so fríggjadagin og leygardagin, og so páskadagarnar var so ein venjingarlega har, so at hann er nokk so góður í trening, og tað kanska kann vera ein fyrimunur hjá honum, viss hann klárar at standa og Sigurd blívur móður og ger feilir. Ja, Sigurd Bjørn hevur jú spælt ein dyst, ja, frammanundan. Ja, nettupp, ja. Men hann var ikki so øgiliga krevjandi, ja. Nei, tað var for so munur á vekt eisini har, men tað sær út sum at Sigurd Bjørn er við at blíva móður nú. Ja, tað kundi sæð soleiðis út. Gunnar hevur so fingið eitt gult kort nú fyri kanska passivitet, men nú minni enn ein minuttur eftir, so tað, viss tað væl ber til, so ber tað til hjá honum at koyra dystin heim, skal hann. So hann skal kanska hugsa meira um at verja nú? Ikki bara, tí at verjar hann for nógv, so fær hann gult kort fyri tað. So hann má royna at gera nøkur álop eisini, og ikki bara markera, tað skal vera ein ordiliga Men hann hevur álop, so hann meinar kann vera, ja. Men hann hevur so stigið her, ja. Ja. Hann er kvikur, Gunnar. Ja, ja. Tað er fyrimunur hjá honum, og men hin hevur farið at møðast eitt sindur nú, so. Hin hevur meira vekt, sjálvandi. Og hvørja ferð Sigbjørn roynir at gera kast, so roynir Gunnar at fara í mótkast, so tað. So tað vil siga, um Sigurd Bjørn ikki fær okkurt nú, hesar her síðstu 23 sekundini, so verður tað tann hvíti, sum vinnur, Gunnar. Ja, ja. So nú begynnar eitt sindur av panikki at koma í Sigbjørn, haldi eg. Tí at nú má hann skunda sær til at gera okkurt. Nei, tað lukkast ikki ordiliga hjá honum. Ikki ordiliga, nei. Tað er 9 sekund, so tað. Hann hugdi upp á klokkuna. Ja. Hvat kann hann gera? Nei, hann má bara royna at leypa á og prøva, og so, men nú. Og her er tíðin farin. Ja. So tað bleiv altso, hetta var eitt sindur Gunnar var underdog í hesum kappingini, men hann vann, so tað ber væl til, ja. So tað ber eisini til, annars er tað ikki øgiliga ofta, man sær tað í judo, at tað er tann underdog sum vinnur, ja? Nei, tað er sum í øllum ítróttargreinum, at tað er ofta tann sum hevur tær bestu fyritreytirnar sum vinnur, men tað ber væl til, tí at í hesum førum, so skal bara gera eitt ordiligt kast, so hevur tú vunnið dystin, ja. Ja, tað bleiv altso tann lættari maðurin, Gunnar Magnussen úr Havnar Judofelag, sum bleiv føroyameistari í miðalvekt, ímóti Sigurbjørn Mørkøre úr Sunda Judofelag. Eg gjørdi eitt kast í byrjan, sum fekk eitt stig fyri. Tað er sjálvandi, man vil helst vinna við eitt ordiliga stórt kast, fáa fult stig, men hesa ferð bleiv tað so, har var eg einum stig. Og nummar 1 og føroyameistari Gunnar Magnussen, Havnar Judofelag.